Second Samuel bung 4 chang 1. Min Isboset athao. Saul chapa Isboset kitipa chun Hebron khopia Abner athitai ti thu ajahdoh phat in alungthim alha hlop hlop pai jingin. Chule Israel pumpi jong alungthim suh tauve. Saul chapa chun asepaite mi thil choma pang agunset ho chu lamkai cheh mi ni alhai uvin, khatpa chu amin Baanah akitin, khatpa jong chu amin Rekab akitin. Ani lhona chu Benjamin phunga mi Beeroth khoa chengpa Rimmon chapa ahi lhone. Ajeh chu Beeroth jong hi Benjamin mite chan dia kisimtha ahin. Hijeh a chu Beeroth hi achengte chu Gittaim khoa jamlut uva tuni geiya khopema umden ahitauvin ahi. Saul chapa Jonathan chun chapa khat aneiyin, ama chu akeng phang teni kibai ahin. Jezreel phaiya Saul le Jonathan thi thu ahung kithanna chu ama hi akum 5 bou alhing bep nalaiyin, anaodonna pangnun akidop a, ajampi le lungkin lungbunga ajampina chun lhahsah le akeng akisuhkhah a, akeng baiya umlou ahitai. Akeng bai jeh chun amin jong Mephibosheth akisah tai. Beeroth khoa mi Rimmon kitipa chapa teni Rekab le Baanah chu ache lhonin nisa sat ham dontah khun Isboset in ahung gei lhon tai. Isboset chu sunkima akicholdo ngaiyin ana kicholdo tan ahi, chujongle vetan, a inkotpi ngah a pangnu jong chu suhlou chang ana sep sep le ama kilhim imut imut lo tan ahi. Hijeh chun Rekab le asopipa Baanah chu guhthim chan insunga akithol lut lhonin ahile Isboset chu alupna indan sunga jalkhun chun ana lumin ahi. Amani chun asat lhonin athat lhon tai, chule alu jong atanpeh lhonin aluchang chu ahin pu lhon tan. Jan khovah hilin Arabah lampi ahin jotpi peh lhonin Hebron khopia David henga Isboset luchang chu ahin polut lhon tai. Hichun amanin lengpa jah a asei lhonin, ven, tha dinga lengpa jah a asei lhonin, ven, tha dinga naholpau namelmapa Saul chapa Isboset luchang hi tunin Pakaiyin Saul le achilhah ho chungchanga kapu lengpa din thu alatai, tin asei lhon e. Ahinla David chun Beeroth khoa mi Rimmon chapa teni Rekab le asopipa Baanah chu adonbut in, kakidoupi mite jousea kona eihuhhing jing Pakai hingjing mina kasei ahi. Mi khat in thupha kahin pui tia agela kajah a, ven, Saul athitai tia ahung sei jong chu keiman kamanin ama chu Ziklag khoa chun kathat tai. Athupha poh jeh a keima kipaman kapeh kiti chu ama katha chu ahitan ahi. Chuti ahile ichan geiya khojoa migilouvin mipha alupna indan sunga ajalkhuna atha den tengle keiman nangni khut a hiche thisan thu chu kalah da a leiset chunga nangni suhmang louva kaum thei ding ham, tin adongin ahi. Chutah chun David in jong sepaite gollhang ho chu thu apeuvin amahon amani chu athat uvin akhut lhon le akeng lhon atanpeh uvin tahsa lhon chu Hebron khopia twikul phung koma chun akhai tauve. Isboset luchang vang chu achoi uvin Hebron khopia Abner lhankhuh mama in avui tauvin ahi. Second Samuel bung 5 chang 1. David leng achansah u. Israel phungtin ahung uvin Hebron khopia David henga ahung kikhom uvin ajah uva aseitai, vetan, keiho hi nangma gol le chang, the le vo jing kahiuvin, mite kahiuve. Masang laiyan keiho chunga Saul leng ana hi laiyin jong Israel te lah a kona vaikon ngam le vaihung ngam a nang bou nahin. Chujongle Pakaiyin nangma jah a naseiyin, nangma kamite Israel hi kelngoi chin banga nachin a Israel te chunga leng nahi ding ahi, tin ana sei e, ahung tiuve. Hitichun Israel upa chengse chun Hebron khopia David lengpa henga ahung uvin, David lengpan jong Pakai angsunga amaho chutoh kitepna khat asem uvin, amaho jong David chu Israel chunga leng chang din thao anu tauve. Lengvai ahin poh a pat a chu David a kum 30 alhing tan. Chujouvin kum 40 sungin lengvai apui. Hebron khopia chu Judah te chunga kum 7 le lha 6 sungin lengvai ana pui. Chule Jerusalem khopia chun Israel pumpi le Judah te chunga kum 30 le David kum 3 sungin, kum 33 sungin lengvai ana pun ahi. David in Zion ajo a lah. David lengpa le sepaite chu Jerusalem a ache uvin, agamsunga chengte Jebus mite agadelkhum uva ahile, amaho chun David jah a ana seiyuvin, nangho hi koma khopi sunga hi hunglut jou pouvin, nate mitcho le elbai ho jeng jong nasotdoh jing thei u ahi, atiuvin. David chu khopi sunga hin hunglut jou ponte tia ana gel uve. Ahivangin David chu Zion kulpi jong alatai, hiche hi ahiye. David khopi kiti chu hiche nikho hi David chun aseiyin, koi hijongle Jebus mite hatnompan kipatdoh henlang, David in alunga adeilou hel, ahot miho mitcho le elbai suhgenthei dia twilam sin bingpeh lou jen hen, tia aseiyin, hiti jeh chun mitcho le elbai houin sung lut theilou ding ahi, tin akiseilo tai. Chuin David chun Zion kulpi sunga acheng den in khopia jong chun David khopi ahisah tai. Chujouvin David in akhopi chu akimvela lhung keiyin, migilou a pat in asunglam sese asahben ahi. David chun Pathen tha neipen Pakai in aumpi jing jingin aloupi cheh cheh jingin ahi. Hiram lengpa David leng ahitai tia anoppi. Tyre gama lengpa Hiram kitipa David dinga asotpo le miho le thingthem bol ho, thingvaipo ho asolpeh in cedar thing jong athot in amaho hin David dingin khat agasahpeh uve. Hichun Pakai in ama chu Israel chunga lenga atundoh ahitai ti David jong chun akihetdoh tan. Hijeh chun amite Israel te gelkhohna le khohsahnan ama jong alenggam chu achoisang lheh jinge. Jerusalem khopia peng David chate, Hebron khopia kona ahung Jerusalem khopi mi ahung lhun nung jong chun David in numei thaikem jong aji mong mong din akipuibe kit nalaiye. Hichun David in achapa jong chanu jong tampi ahin neibe kit nalaiyin ahi. Jerusalem khopia David in ahin kit achate amin chu anoiya ho hi Shammua, Shobab, Nathan, Solomon, Ibhar, Elishua, Nepheg, Japhia, Elishama, Eliada, chule Eliphelet ahi. David in Philistine te gal ajo. Israel chungchanga leng chang dingin David chu amin, min thao anu tauve ti Philistine miten ajahdoh phat uvin Philistine mite abonchauvin akon touvin David hol dingin ache tauve. Ahin David in ajah phat in ama jong akon suh paipai in, kulpia pang din ache tai. Philistine te chu ahung uvin Rephaim phaiya akithethang soh kei hel uvin ahi. Hichun David in Pakai adongin, keiman Philistine te toh kisat dinga kache ding hitam? Nangman amaho chu keima khut a neipehdoh ding hinam, tia adoh le Pakai in David jah a chun aseiyin, kon tan, keiman thon louhel a Philistine te chu nangma khut a kapeh teitei ding ahi, ati. Hijeh chun David jong Baal Perazim kiti lai geiyin agachen, hikoma chun David in Philistine te agajouvin, hichun aseitai, Pakai in kamasanga kamelmate asugamin, lhanghon long cheh abangin abol tai, ati. Hijeh chun hikoma chun Baal Perazim tin akiminvo tan ahi. Akisatnauva chu Philistine mite milim doiyu tampi adalhauvin David le aloite apumang tauve. Ahivangin Philistine mite chu ahung kitol touvin kit uvin Rephaim phaiya chun akithe jao kit leuvin ahi. David chun akisatpi ding, akisatpi lou ding thudol a Pakai adoh ahile Pakai in aseipin, nangma detlou hih in, nangman deltou hih in, anung lam uva khun vetou jon lang, selgel thingthung galdona khun hin delkhum jon. Chule nangman selgel thingphung chungdung hin hung kithing gin najah tengle, nang le nang hung kitilkhou tan, ajeh chu nangman namasanga chu Pakai hunga Philistine te sepai suhgam dia agot ahitai, ati. David in Pakai thupeh bang bangin abolin Geba a pat Gezer geiyin Philistine te chu asugam peh tan ahi.